viaggiatori che in occasione delle elezioni politiche di domenica 25 Niente da Trieste Centrale e diretto a Roma Termini delle ore 8:50 è in arrivo al binario 1. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Bologna Centrale, Roma Tiburtina. La prima classe potrà prego. Il treno ad alta velocità 8900 proveniente Informiamo i viaggiatori che da lunedì 22 agosto a mercoledì 14 settembre